Ҳтәылаҟны еиԥҟьарада есышықәса имҩаԥыргоит аҽыбӷаҟазаратә спорт азы Аԥсны ачемпионат. Сынтәа уи рҽаладырхәит ԥшь-командак. Дара зегьы еиндаҭлоит еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҽырҩра инаҷыданы, аҵәыршәра, аҵәеигәыдҵа, ҽыла ампыл асра уҳәа рыхкқәа рыҟны. Аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа мҩаԥысуан ҩымш аԥҵарамза 1 инаркны ҩбанӡа Бзыԥҭа. Аҽыбӷаҟазаратә спорт ҳаҭыр ззақәу иазгәарҭоит ари аспорт хкы жәытәнатә аахыс аԥсуаа ишыртәу, рҵаси рқьабзи ишраԥхьагылоу. Иахьатәи аҿаргьы уи атрадициақәа шеихырҳауа. Ныҳәс Аԥсны иааҟоу зегь реиҳа абри аҽырҩра аԥсуаа ианакәызаалакгьы пату ақәырҵон, пату ақәҳҵон. Сшәыҳәоит, ажәлар, иҟалозар, абри азҿлымҳарашәҭ, иара абри акзаҵәык ауп аԥсуара иазынханы иҟоу. Аҩбатәи амш азы еиуеиԥшым адистанциақәа рыла еиҿкаан иаартыз аҽырҩрақәа. 2000 метра аиԥхныҩлараҿы актәи аҭыԥ ааникылеит Риҵатәи акоманда ахьӡала иқәгылоз Мирбек Мамуров. Иара ирыҩуан Милор Шәлымба иҽы Огнемет. 2000 ехали. Ну, преодолел жеребец очень хорошо. По приглашению приехал. Нет, уже много раз был. И скачу здесь, скачки на высшем уровне. Благодаря людям, организаторам, большое спасибо. Они поддерживают конный спорт. Очень благодарен. 2000 метра иаартыз аҽырҩраҟны идәықәҵаз аҽыҩқәа рыбжьара актәи аҭыԥ аанакылеит Адам Шегәышев дзықәтәаз аҽы Динаминал Барс аҽаԥшәма Инал Лакоба. Аҩбатәи агеит Далим Биджиев ирыҩуаз аҽы Карч, уи аԥшәма Енвер Лакербаиа. Ахԥатәи аҭыԥ аҟны игылан иааит Иури Ҳагәышь иҽы, аҽыҩ-ҷкәын Иури Кулинич. Наши братья абхазские коневладельцы более лошадей, более престижных, хороших покупают, вкладываются. И за счёт этого конная индустрия в республике выходит на новые уровни. 2400 метра аиԥхныҩлараҿы Риҵатәи акоманда ахьӡала иқәгылоз Далим Биджиев дзықәтәаз аҽы Инструктор иаԥызгоз ҟамлеит аҽаԥшәма Адамыр Багаҭелиа. Ари аҽырҩра иазкын аҽыбӷаҟазаразы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Харлам Симониа. Инкрустатор. И на третьем. Аҽқәа Урыстәылантәи ирацәаны иҭаҳгалеит, нас, аԥсуаа ртәқәа, егьысгьы, нас, ҳҩызцәа, ҳашьцәа ртәқәа, убарҭ, урҭ Урыстәылантәи иаақәеит аҽырҩрақәа, абри Аԥсны иҳарԥшӡап ҳәа. Нас сынтәа иаҳа-иаҳа еиӷьхеит аграница аганахьала уҳәозар, хәыҷык, нас, ҳманшәаланы ҳааит, Урыстәылантәи иаақәаз роуп иаҳа, аԥсуаа, са излаздыруала, ҩыџьа хҩык алахәуп. Иақәтәоу изыҳәан иуҳәозар, абри ажакеицәа рзыҳәан ибҳәозар, хәыҷык ҳаиӷьзар ҳҭахын. Зегь раасҭа иауз адистанциаҿы 3200 метра аҽырҩра еиҿкаан аҽыбӷаҟазаратә спорт азы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Алексеи Лакрба изкны. Иаартыз аҽырҩра иалахәын ԥшьҽы цышәк. Ари аиԥхныҩлараҿгьы аиааира агеит Риҵатәи акоманда ахаҭарнак Расим Киаков дзықәтәаз аҽы Макени, аҽаԥшәма Адамыр Багаҭелиа. Аҩбатәи аҭыԥ аанакылеит Надар Цәышба иҽы Драгон Кид, ахԥатәи Енвер Лакербаиа иҽы Ганкаур, аҽыҩ-ҷкәын Мирбек Мамуров. Сыҽгьы ыҟоуп, сыҷкәынгьы дигрокуп, дыхәмаруа Ҷанба Динар ихьӡуп. Иарбан командоу иааирԥшуа? Лыхны. Хар рымаӡам, ихәыҷқәоуп, ҩышықәса, хышықәса роуп иҽырҩижьҭеи иҵоу, аха иахьа рықәгәыӷра ҳаԥхьа ҳазгәыӷша аҵеироуп. Амш ҳаут, ауаа ҳамоуп, машәыр ҟамлаӡакәа ҳгәырӷьаҵәа ҳауп, ҳазегьы еиқәшәоуп. Сынтәаҵәҟьа ԥшь-командак еиқәшәоу акомандақәа роуп. Ас Аԥсны иҟамлаӡац. Ԥсуаҵас аҽырхәмарраҿы актәи аҭыԥ ааникылеит Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсарратә парк акоманда ахаҭарнак Мираб Аргәын, аҩбатәи Гагрантә Асҭан Бибиа, ахԥатәи игеит Риҵатәи аҽыбӷаҟаза Витали Агрба. Ҽыла ампыл асраҟны аԥыжәара ааныркылеит Риҵатәи акоманда ахаҭарнакцәа, аҩбатәи Гәдоуҭа, ахԥатәи Гагратәи аҽыбӷаҟазацәа. Аҵәеигәыдҵара аиндаҭлараҿы аиааира агеит Риҵа акоманда, уи иашьҭанеиуеит Гагра, анаҩс Гәдоуҭа. Аҳәаҟьаразы аицлабраҿы аԥыжәара ааникылеит Риҵатәи акоманда ахаҭарнак Саид Смыр. Аҩбатәи аҭыԥ даԥсахеит Гәдоуҭатәи аҽҟаза Сарид Арсиа, ахԥатәи Алиас Царгәыш, Гагра. Ачемпионат азеиԥш еихшьалақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылеит 290 очко аманы Риҵатәи амилаҭтә ҳәарԥсаратә парк акоманда. Аҩбатәи Гәдоуҭа иргеит, ахԥатәи Гагра. Ачемпионат еиҿыркааит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациеи. Асида Саӷариаԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.